Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Vinson Ronghang aning keme pen puthot Kosomlangso arat aphan kerap pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Kosomlangso mate Semelangso arat aphan puthot Nilip Town Committee Chairman akehai Vinson Ronghang ahin pen puthot kerap pon. Pinpur ponme alangli ke inut ning keme parpik lapen rat aphan kanghon kangjinso kethe anparta rat akesung keboi ahut punon kaiketa karjapdunthip abangphulo. Lapuson ning keme anparta rat apharman kaike karjapthip abangphu ilitum hamphang along akenangsot binong lake ili rat atum pen chini pamelo. Lapen Nilip ahavar along langmesen langmesen kejui kelang adim heihui setame dopik. Laso angbong pen Semelangso alangsun setame elong adimlo. Lapen haladak kedo arat atum pen kepachini pon ateng ke bangso Semelangso alangsun along kejui nangkelang kevang atum dopik anlo. Anchot kalisi Assam angkangpi state asor atum anta kejui kelang aphan vangpik anlo. Lapen nelitum setame chojor cholangdun avarsai setame longponlo. Bonta non amat tovar lapen dolong abang kemesen ave ajok kedam kevang kasiksak dokoklo. Lapen dolong abang ke nelitum committee atum pen chek adolong kimrang pensi lapu chehelat ibomlo. Lapen nelitum aphan tovar lapen dolong abang nangrap asonte mesenji pusi Secretary Anando Rongphar ahin pensi choningri pen than pachinipo. Lasi angton pen alamthe alanglitum pen le archupon lonang. Nilip Chokiala pen Arvan Teron nangkelo abirta Karbi Anglong News Channel. Aphrangsi pherangke abutung aphanta choro parlo, nanglatum nelitum ko Semelangso waterfall along nanglatum nangkehumri pon nangtum aphan choro parpiklo. Athe nelitum along akasiksak dopik, athe kasiksak alalo. Non ta nelitum arong along abangke sorkar pen akerap thangta avepinlang, non tame nelitum rong committee pensi rong la Langsun committee pensi nelitum la kadokave tovar punon kedam kevang avarsai an tame nelitum si klembomlo. Ahok nelitum arve kejanglo putangte nelitum gari motor kechevangji aphan ta avarsai ave. La anparta Langsun aphan chot kalilang, nelitum methang rong osomar aphan sitame tovar kave, tovar dolong kave pen ajok nelitum student atum osomar atum aphan kedam kevang aphan ta dukpik ah. Lasi sorkar pen tame nelitum chingkidunbomlo, nelitum chingkidunbomlo, alangtum pen ta nangpiji pulo sitame alangtum pen nangkepiji ta konem tulo ne tame nelitum abangke prapjin pen kachinghon asarlo, CM Doctor Tuliram Ronghang lo, lapen anparke Nilip abangke kachinghon MAC lo, Pobitro Rongpi, anparta non kachinghon asarlo, non het kehaidun kachinghon asar Surjya Rongphar, alangli ta nangjurdunpo lapen nangrapdunpo pusonsi ning chethepiklo, labangso Kosomlangso mate Semelangso, labangso waterfall atovar un-an pen alanglitum prapjin pen labangso scheme nangpale dapji aphan, laso tovar lapen dolong lapen rest house sitame ave, lapen anparke bathroom latrine aphan anta ave, nelitum therak meme an sitame nelitum methang pensi non tame tovar punon ta nelitum arnisi ajakong nelitum JCB ta hanglo, la mek angdenlo jo, nelitum methang jongjong pen lake. Nelitum kechirung pensi labangso. Arnisi isi monit bang anam chetong. Arnisi isi do-o sir. Nelitum along arnisi bang 200, bang 500 lapu do. Daily le hadi. Daily do. Sitame nelitum upai avesi lapusonsi athe pachik thangthang detlo apotsi vangri pu puno daklo mate. Athe dak bahera pen monit atum vang vang ma bahera pen ta vang. Bahera pen lok non nelitum chipudamlo putangte nelitum Karbi Anglong pen ke ave pule chipudet tame ave. Non pen bahera pensi do Guwahati, Nagaon, Dergaon, Borpathar, Sarupathar, ha Lepheneri lapusonsi akelo pen lo. Bang pen saide si kevang ke-ong. Chanon lahai pen ne keklem dam anta sop nangtum dak committee atum pensi. Kalang. Chibanai pon le. Kalang. Non nangtum avelang, thangta avelang. Labang ke alangtum aphan charju nodak tahai, dak nangtum pherangke abutung kaningje pen. Sitame alangtum charju senat nangne. Alangtum pen thangta avelang, non haladak nangtum damlo, langsun along alang am-etlo. Hadak non laso hem humni sitame netum pensi kekim, netum dak committee pensi kekim. Acha, dak tax pen ni inut pen abangphu pen lason si en ma mande. Oh, kalang. Pen lason si. Kalang. Non nelitum mang nelitum inut pen ingkoi si enbom mane hala methang si tovar kabonai nahai pen hedi. So kabonai aphan pen ni masi netum ingkoi pen endet. Sitame mo sar pen netum jongsi nangrap pen akerap longlok pote netum lapen komchot tahai. Sitame non ma ke netum inut pen ingkoi ke netum en nangkoklo. Mane la tovar kabonaiji aphan hadak kesang ahem lahai aphan hedi. Ma laso aphan masi netum non ma ke inut pen ingkoi endet. Acha, ante nangtum labangso social media pen nangtum committee hoi pen pitpu dun tum re rat aphan le vang tame lapuson kelang jem do lapuson pen nangtum ahin pen pilo pulang tum. Netum ahin pen kepu kangtung mane netum abang ke netum abang ke vangri puta puno daklo. Athe ladak ingpu-etlo, chethang-etlo apotsi vangbomlo. Non abang ke rat atum abang ta vangnon, athe kevang pen netum kachiningri thu abang rat aphan abang ke neli Karbi alam pen ningjedetlo he, sita kecho kejun abo ason sitame junkrak chokrak sitame nangtum chere nangpo, athe methang arong lo, methang havar lo, methang le itum ini chepangthir the te aprek nangthannon abang avelo. Apotsi vang atum sitame nangcho chori pu ke pu un-edetlo he, cho nangpo sita abong punon ajat punon sita hadak ajaga adim abang ke chojunji dera. Belek sai hadak pine ke pine akevia kevar adim do dustbin pine dolo. Halaso adim alongsi abong pine ta var nangpo athe kejoi. Osomar atum do kebi kethi do apotsi hadak langsun along ma ke chojunjedet te. Kosonsi netum abang ta chiningri dunlo he, kevang atum aphan, kelang atum aphan tame. Sita nangtum la committee pen abang ke welcome lo. Vang. Karbi Anglong arat do-an atum ba kaprek kaprek do-an sitame vang ran nangjoite choklo ke. Oh, nelitum abang ke welcome lo la abang ke Karbi Anglong lake Karbi det pu kali le he, or Assam lo, lasi akhei kaprek atum an tame vang nangpo, langjoi nangpo. Athe non amat ke tovar aphan dikdar lang. Sitame non pen, non sitame lapusonsi netum ta un-an pen methang, lasi rat atum aphan chiningrilo, nangtum abang ta ingkoi vet apoisa nangpidun apot ta netum ta ante paklangji. Paklang ta paklanglo non ta. Alangtum per head pen inut pen ingkoi endetlo. Laso anam abang ke kono netum ta laso atovar kebonaiji aphan pulo jalo. Lasi non non ta alangtum aphan ta dak pherangke butung pen tame neli chiningri dunlo. Lake vang atum tame ingkoi poisa nangtum chinghon hepin pen nangrapdunnon. Netum ta tovar tame hadak an kepaleji aphan council sorkar pen nangpipetik amang angbong sitame netum ta un-an pen methang pen tame bor-i ponbomlo. Nangtum committee amen abang ke lake Samelangso. Oh. Waterfall committee. Kalanglo, kalanglo. Do avelo. Avelo ke. Samelangso. Samelangso Waterfall Committee. Oh, la-anvetlo netum abang ke. Nando Rongphar. Acha, labangso picnic place adim ke laso langso amen ke? Samelangso. Samelangso langso ke. Samelangso. Monit nang bang dopikpik ma? Non la July chiklo bang te arnivang ta do, bang pharo pho bang suri isi do. Monit do ke? Do. Acha, nangtum ke lapuson dokan chubidun pen ke koson lo? Nang. Dokan chubi lang pini la nang he asap su kena. Acha, bikhe ko nat nat pensi vang vanglo monit? Non kevang nai ke, kevang nai ke la all Assam state pen ta vang he. Bang akhei atum vang um? Bang akhei si ong non ma ke. North East angkang atum an ta vang ke vang. Da he di. Ladak nangtum labangso langsun ladak pini si nangtum lahai chojordun pini mati. Kesiksak pilo ladak do? Kesiksak non ke kedang vang bang ke tu atovar bang lo min kesiksak ke. Ho la main road pen kevang atovar he. Laso atovar bang dolong ave. Non mane dak committee atum si dolong, chek dolong kim he, lasi. Monit atum vangbom. Dalang di. Acha, okay. Nangtum ahin pen pilo pudun atum ke Karbi Anglong ke do? Netum ahin pen chiningri kipu atum bang ke la tovar lapen dolong bang ke mesen adolong lapen tovar, mesen tovar nangpithek pu asonte ning arongpikji. Lo dak netum langsun committee ahin pen ta rong isi pen ta. Laso langsun ke dokok ajoine pen nangtum dak tebok terai atum lapuson kerengdun pen ne do ma? Oh, dolo. Dolo lang. Chojor cholangdun dukan hum pho throk non ta dobomlo ke ya. Lapen lasonsi chihordunbomlo arnivang ta. Nangli men ke? Anando Rongphar. Nangli ke ladak committee along member do? Oh, kalang lo, secretary lo. Chok, chok, chok. Neli men Manik Kro. Dak ke pi arong? Ladak ke Kosom Langso, Semi Langso pu le he, laso Ronghang arong, Jali Ronghang arong. Lake Semi Langso, Langsun kedam tovar. Oh, Langsun kedam tovar lo lake. Acha. Laso tovar aphan pini komatlo, pini ni pen kam klem pini? Non amat laso pini akam keklem aphan ke hala dak nelitum Nilip along hala chairman Vin Ronghang. Alangli pensi sponsor si nelitum pini chingrum an pen ta nelitum laso akam klembom. Monit dam nang dopik ma laso tovar? Oh, monit dopik. Sunday la Bohomkuru arni abang ke monit dopikpik an chepek an-e dak gari so gari the chepek an-e. Konat nat pen ahin kevang amonit ni dak chepek an-e se. La-anve kerap, pini ke dorde lang lasi Karbi Anglong kethe keding aphan nangli pen pilo pu? Lalo kenangsot lo, kethe keding atum nangrap asonte lapu-an vet abang ke heno abang ke theklonglo lake tip arvi na jang te ajat gari si parn-edetpo he. Lalo, ilitum la kethe keding atum pen jongsi akerap dolo putangte, PW hoi a-system pen jongsi pamanlo putangte, a-system ta anso sepo halabangso abangsi kemesenpo kar-i le he halabangsi. Teta la non abang ke ne temporary, la pine arnisi nini pu aphan he. Laso aphansi laso kerap. La-anvet seta hala, kerap, council pen pini ke kerap thangta vangvepin lang. Thangta vangvepin lang. Te lake methang jongjong pensi klem ma, mate na council pini work si vang? Lake hala ilitum ladak Nilip along hala Vin Ronghang alangli aning keme pensi nelitum aphan nangrap. Nangli nangtum pen pilo pu nangtum pen nangli? Neli ahin, nelitum ahin pen ke chorolo, alangliphan choro parpiklo, lason aning keme abang pu nangrap po de. Itum ke not only for la rong aso aphan dalilo, labang ke konane ane bang akhei pen ta vangpik, ladak Langsun kelang amen pen kevang chingrumpikpik lapu le he. Lasi labangso aphan ta akenang dolo lapen ilitum la ini barikha la non Becheng Biri arui apor ke arvi nangkejanglo te la school osomar atum ke dam-elo. Labangso alangso pen ajok parn-e. Ladak la non temporary aphan chek adolong si kim hop chojo. Laphan ta la arji ding aphan ke akham ave mati. Lasi non chiklo jonjon ni te la lang na the jasemetlo te adolong abang ke avedetpo. Nelitum laso apor un ahut abang ke nelitum api apo atum si la osomar aphan ta nelitum ke lang pakap dundun kethon kevan asonsi klemkle. Kangthum apor kethon apor ta nelitum la tingni longlelo pu ason he. Nelitum lasonsi kaita keklem dundun. Lasi choro parpiklo nangtum labangso reporter pen ajoksi nelitum ningthelo, ladak successful po pusi nelitum matha dak. Mane lifetime aphan ta successful aphansi nelitum kemang dam le he. Lake pini ke lake arnisi vet akerap aphan anta ning me parvik, korte lo sar Vin Ronghang pensi labangso aphan pini aphan ke gari la tractor punon, JCB aphan punon alangli ahin pensi nang sponsor pidunlo. Nelitum pen jongjong ke un-e. Nelitum ke la Langsun kevang atum aphan seta thangta tovar ta than thekthe lapu atovar ke la condition ke lasonlo. Osomar ke school kedun ahut punon. Ini kechelar methang hat bojar phota lalo main road lo. Ladak rong thom phli pen ke nelitum ke main road ke lahenlo. Kaprek atovar pen kedamsi athai ave. Lalo he, lasi nelitum ningthelo labangso media hoi, reporter hoi pensi kethe ding atum ta theklongpo, arjulongpo, laso through pensi nelitum successful ji pusi nelitum ningthe damlo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.